Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Fungsi Al-Qur'an keu tapeuubat droe zahir batin. Meunyoe tanyoe kriet, geuyue baca ayat Qur'an, ngat gadôh kriet. Artinya geuyue baca janji-janji Allah, ancaman Allah kepada manusia yang bakhil. Peurintah Allah dalam Al-Qur'an, keulompok nyang gét, manusia nyang duek bak saboh teumpat, watée ka meusapat tameupeugah-peugah haba, Allah neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Adak meureutôh ribée ureuëng malam nyoe di sinoe. Meuploh-ploh ribée geutanyoe meusapat inoe malam nyoe. Taduek tapeugah haba, na gét dalam nilai Allah, gohlom teuntée gét. Keucuali barô gét neupeugah lé Allah, "Illa man amara bisadaqah." Lam kawan ramé-ramé geutanyoe malam nyoe, na ureuëng nyang tem dong dalam kawan ramé, geubeudôh geudong cot, geutunyok jaroe geupeugah haba, geupakat saudara nyang ka hadir, amara bisadaqah, mengajak orang lain untuk bersedekah. Malam nyoe geujok mic bak lôn, geupakat ureuëng droeneuh. Dan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe peurintah Allah, peurintah dalam Al-Qur'an. Ék na beurarti ayat nyang tabaca saat nyoe bak droeneuh, Allah neupeugah Al-Qur'an nyan beurfaedah keu ureuëng beriman. Keu ureuëng hana iman, hana peue baca Qur'an. Hana arti, hék mantong tabaca. Wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin. Fungsi Al-Qur'an keu tapeuubat droe zahir batin. Meunyoe tanyoe kriet, geuyue baca ayat Qur'an, ngat gadôh kriet. Artinya geuyue baca janji-janji Allah, ancaman Allah kepada manusia yang bakhil. Nya meunan. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Qur'an tidak berfungsi bagi mereka yang telah terlalu banyak berbuat dosa, tapi han geutem taubat. Dosa meulimpah jai geupeubuet, geutaubat han geutem. Nyoe hana peue tabaca Qur'an keu ureuëng nyan. Nyang na, meunyoe tabaca Qur'an ikeue ureuëng peubuet dosa, meutamah-tamah dilawan Al-Qur'an. Hudan lil muttaqin. Al-Qur'an merupakan petunjuk hidayah bagi orang-orang yang takwa kepada Allah. Lôn malam nyoe lôn baca ayat Qur'an ni keu droeneuh. Keu soe lôn baca? Keu droe lôn ilée phon. Illa man amara bisadaqah. Perkumpulan yang gét adalah perkumpulan yang dalam perkumpulan nyan na ureuëng pakat ureuëng laén untuk tameuseudeukah ngat tabantu agama Allah. Ka. Au ma'rufin. Yang kedua, perkumpulan yang gét, yang dalam perkumpulan nyan pakat peugah bah agama, mengajak orang dalam kebaikan, nyan perkumpulan nyan gét neupeugah lé Allah. Yang keulhée, islahin bainan nas, geutanyoe taduek bak saboh teumpat untuk tamupakat, kon tapeupake ureuëng, peue cit tapeudamé ureuëng nyang teungoh jimeupake. Keuhadiran geutanyoe taduek rapat tamusyawarah kiban cara saudara geutanyoe nyang ka salah, nyang saling menyalahkan dalam donya nyoe, beugeutem mumat jaroe, bék lé geumeupake. Peue tujuan tapeugét lhée macam nyan? Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah. Beurangkasoe mantong nyang tem peubuet lhée macam nyoe. Pakon tapeubuet? Kon taharab nama bak ureuëng, kon taharab pujian bak manusia, tapi ibtigha'a mardatillah, untuk tamita ridha Allah. Kiban man balasan Allah, meunyoe kareuna Allah bak tapeubuet, fasaufa nu'tihi ajran 'azima, Allah Taala uroe kiamat geubri syeuruga keupada geutanyoe. Dan bék sampai teulat. Allah neupeugah lom dalam Al-Qur'an. Peue neupeugah lé Allah? "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum." Hai manusia nyang ka lheueh lôn bri udeb gata dalam donya, nyang mantong lôn bri sehat, nyan raseuki lôn bri keu gata. Hana lôn peusakét gata. Sesungguhnya kita sebenarnya orang kaya. Ureuëng meuiman ureuëng kaya, aku bék peugah-peugah gasien. Ureuëng beriman, ureuëng Islam, tanyoe nyang beriman, tanyoe nyang Islam, gadôh tapeugah uroe malam gasien hana geubri hareuta lé Allah. Nyan manusia nyang keuneuk ceulaka até-até. Pakon? Tanyoe hana tahargai pemberian Allah. Ureuëng beriman, ureuëng kaya, tanyoe na Tuhan sajan deuh. Tanyoe na Nabi sajan deuh. Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai manusia yang beriman, "wa anfiqu 'ala ma razaqnakum," Kaci siat hai manusia, ka infak nyang ka lheueh kujok bak kah. Nyang na teunaga jok teunaga, nyang na pikeran geujok pikeran, nyang na aneuk geujok aneuk. Keupeue? Keu agama. Nyang na harta geujok harta, nyang na cara geujok cara. Nyang bék lé geutanyoe tahalang-halangi pergerakan agama. Nyan beungéh keu Allah. Meunyoe Allah ka beungéh, geukira tanyoe ureuëng jiôh ngon Allah. Meunyoe ka jiôh ngon Allah, nyang na dalam donya nyoe geutanyoe, "Wala yaziduz zalimina illa khasara," makin lama makin banyak dosa, watée makin le dosa, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan," udeb geutanyoe sabe-sabe dalam sengsara dan kecewa.